Inggris ya, aga Prancis. Iya. Paris ya, Paris ya. Parfum Paris napake yang 4 jutaan. Tania iyaro kattana parfum. Menggunakan wewangian itu niatnya supaya malaikat itu mendoakan kita. Karena itu disukai oleh Rasulullah. Untuk laki-laki, jadi makkunrai aja menggunakan wewangian narekko meki jokka. Kecuali di dalam kamar, di dalam rumah. Iya ko meki massu aja na iyanaro untuk idi na bammi maui. Makanya kayak hand body yang tidak terlalu harum itu cocok. Makkedai Nabi, hadis saya Bukhari Muslim ya, Bu. Makkeda nigi-nigi tau mapparfum makkunrai, naimaui aro aroane we tennia muhrimna, dosanya itu sama kalau dia berzina. Magani. Iya kokkui boleh, apparfunni. Kalau mau berangkat, jangan. Itu dilarang oleh Rasulullah. Nasaba, engka metto tu kelemahanna aroanewe. Apa iya nengka gaga mawangi teppasulla tu matanna. Ah, itulah yang mengundang datangnya maksiat. Tapahanni? Megani nakenna. Angkat tangan memang. Makanya minyak wanginya wanita nampak tapi tidak berbau. Makanya gincung, pita, de nabbau. Cilla itu tidak berbau. Untuk laki-laki itu tidak nampak tapi berbau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah, ibu-ibu sidang majelis ta'lim yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para tokoh masyarakat, para imam dan petugas syara, wabil khusus penggagas kegiatan pengajian majelis taklim ini, Kakanda sahabat Doktor Alamsyah selaku Ketua Kepala Kantor Urusan Agama Kecamatan Mattirobulu dan istri, dan juga yang kami muliakan alena to malebbita Bapak Kepala Desa, terkhusus alena to malebbita Bapak Camat Kecamatan Mattirobulu beserta seluruh unsur muspika yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, sitongenna iya wettue, Pak Bu e, wettu tinro. Waktunya kita istirahat, tapi ipakkegunai untuk mattuntu paddissengeng. Makkedai Nabitta, "Man kharaja fi baitihi li talibil ilmi fahuwa syahid hatta yarji." Jadi nigi-nigi tau salai ri bolana untuk lao mattuntu paddissengeng, maka dia adalah syahid. Itu adalah jihad. Hatta yarji, hingga dia kembali. Jadi maupa kammaki matu ko rewaki pole mappengajian ta kecelakaan ta mate. Maupaki. Karena orang yang mati syahid itu namo 100 tau tu de diparessa. Makanya setiap perjalanan majelis taklim ini taniakangi untuk mattuntu paddissengeng agama. Iyako takko pole nakennata musibah okko lalengnge, tania tu musibah poleki, tapi nalengngi leteang asalamakeng Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Kemudian yang kedua, upasengi Makkeda iya pengajiatta kan uleng-uleng. Jadi uleng pema lette si. Iyaro panitiae harus mengumumkan. Tau mungka memenni makkeda okko masigi e matu e ilaksanakan uleng pemeng. Supaya sebelum tasalai masigi e, taniakan memenni untuk maccioriwi matu iyaro pengajian. Walaupun nanti kita tidak mengikuti, tapi tetap tercatat pahalanya. Iyanaro yaseng mappasisumpu deceng. Sitongenna iya maneng mitu napake tau panritae, massempajang loroki onna sujud paccappurenna, taniakan memenni massempajang assara. Jadi pallawangenna wettue, kenro-kenroki jokka, laoki kantoroe, laoki pasae, laoki galungnge, yang penting purani iniakeng untuk massempajang, semua langkah itu dihitung langkah menuju ke sholat. Jadi degaga jongkana ajeta de nancaji appalang, degaga jongkana ajeta de nancaji passussu dosa, degaga jongkana ajeta de namancaji pattatarakka daraja. Nasaba orang yang berlangkah menuju ke masjid, kata Nabi, untuk beribadah, untuk melakukan kebaikan setiap satu langkah, laisussui dosana. Sijongka ajena nakka, ditambaiwi pahala, yakkatui darajatna. Jadi tellu yalengngi, pallegga dosa, pattamba amala, pattatarakka derajat. Iyanatu ampai pasisumpung, magi meraja e na duami wettu, na duami onrong nateppu, minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal Nabitta lao Madinah, lao Bukit Tursina, nasaba akkattana, iyako engka memulaui masigi monroi lettu. Tania masigi yonroi makkeda melo kokiro melo lettu matu, de, bettuangenna allalengemmu engka cappa'na. Ipada ko meki lao Juppandang, start ki okkoe Padakkalawa e, misalna meki jokka maele, iyako massempajang subuki, sujud paccappurenna, tettokeng memeng niati makkeda okko ka matu masjid misalna Barru, leppang massempajang loro. Jaji ko takko nakennaki kecelakaan okko Pare-Pare, Allah cuma tanya malaikatnya itu satu, kenroi pole, kenroi melo lao. Pole okkui masigi onna, melo illokko Barru massempajang loro. Maka orang itu dihukumi adalah al-jihadu fi sabilillah. Iyanatu nakkeda tau panritae, namokko ka yase'na kasorokku mate, namatei tokka mate syahid. Nasaba pura naniakanni untuk makkasiwiang. Iyanaro pentingna iumumkan narekko engka aga-aga secara rutin, makkeda uleppe mangokko siki matu e. Supaya tettoka memang niati, maka insyaallah okko sika ro matu melo massafari majelis taklim. Iya. Itu supaya pahalanya tetap bergulir. Jadi, iyako siulengngi nappa jokka, tuli engka memang iyaro taccata decetta. Iyako takko mateki, maka pahalanya terus jalan, nasaba magai tau manniae melakukan kebaikan itu dicatat oleh Allah, dicatat oleh malaikat sebagai suatu kebaikan. Namo depa napigau'i. Iyanatu passabareng iya ampai tauwe kekal di dalam surga. Padahal umuru'na terbatas. Pahala terbatas, tapi magi nakekal te ku suruga, magi nonro salamana ku suruga, karena niatna malakukan mappigau deceng, tuli taccata ri sesena Puang Allah Ta'ala. Termasuk idi paggalungnge, iyako mappassu sekkeki, taniakan memang toni mappassu sekke untuk aggalungeng pemengnge, mancaji paddoangenni. Makkarobaki matu kalau Idul Kurban, taniakan memenni untuk makkaroba tau pemeng, supaya semua ibadah itu bersambung. Iyatona tu ampai ko mappatemma korangngi tauwe, aga nabaca pattutu'na. Napalettui Qul a'udzu birabbinnas, rewe'i male Suratul Fatihah siba Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun. Nasaba iyako Qul a'udzu birabbinnas na de narewe, natakko mate, lettu'i koranna. Tapi iyako rewe'i, itu tidak sampai. Berarti orang ini disebut talil Quran. Makkitu akkattana. Jadi, iyako mangajiki natemma koratta, lettu Qul a'udzu birabbinnas, pura tabaca doa khatmul Quran, Aja tatutu koratta, rewaki jolo malai pemeng mappammula baca suratul Fatihah siba alif lam mim gangka humul muflihun. Nappa tatutu. Tania kasi mappatemma. Jadi orang ini dihukumi tidak pernah berhenti membaca Al-Quran. Nah, tapahani? Iya, alhamdulillah. Itu. Satu kata tesi aga maccarama. 13 jam 2. Iya. Kemudian ini yang pokok dulu. Sitongenna, iya ko to mabbicara pakkasiwiang, siddimi kuncinna. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Makkeda Nabitta, tungke-tungke sewwa-sewwae engkapi nasibawai niat. Jadi segala sesuatu itu harus tergantung okko niatna. Dan setiap amal itu didapatkan sesuai dengan apa yang diniatkan. Jadi ero amala ilolongengngi sesuai aga yakkattai, apa yang kita niatkan. Magi na niat e cedde ubahas, makie. Iyaro tauwe, degaga bedana pekerjaan dunia dengan pekerjaan akhirat, okkomi niat e monro. Jadi aja titai tauwe makkada, "Oh, agama naurusu, berarti untuk akhirat," belum tentu. Iya ko niatna untuk lino, ko paccarama na ampello'na mi naurusu. Kan lino. Tapi aja titai tauwe makkada maggalungngi, itu adalah pekerjaan dunia, belum tentu. Siapa tahu iyaro aggalungenna napake untuk naniakengngi bantui keluargana atau wija-wijanna untuk massikola mattuntu paddissengeng agama. Aga naseng Nabitta, "Man kharaja fi baiti," niga salai bolana, lo sapparengngi dalle hallala wija-wijanna nennia keluargana, maka perjalanannya itu adalah jihad di hadapan Allah. Jadi aja takkada iyaro paggalungnge lino, de, niakengngi untuk sapparengngi dalle hallala keluargata. Jadi sebenarnya kita ini orang Islam, orang yang paling beruntung. Nasaba niat e mi nawedding mancaji pakkasiwiang akhirat, niat e tomi tu nonroi nawedding mancaji pakkasiwiang lino. Jadi ko engka tau makkada dunia hanya sementara, akhirat selamanya. Kalimat itu benar, tapi mesti tapahami aga maknana. Bettuangenna, iyako engka aga-aga, aja na linoe munellung, nasaba maga iyatu lino sementara mi. Iyako engka aga-aga, akhirat e mulellung, nasaba maccomo tu linoe. Nah, pada ko engka tau mattaneng ase, maccio tu serri e tuo. Tapi de tu gaga tau ko mattaneng serri, de tu natuo asewe. Napahami? Jadi, iyako ase tataneng, maccio tu serri e tuo. Tapi iyako serri tataneng, de tu naccio asewe. Iyako akhirat, taniakan memang tu untuk kehidupan akhirat, iyatu linoe maccio. Iyanatu maknana makkeda Puang Allah Ta'ala, urusu i linoku naiya, urusi agamaku, naiya murusi linoku. Jadi itu kuncinya. Tapi iya tullai mappengajian makkoe, maderri to tungke tau madosa. Kega, iya ko mabbage kue kotak ite nalai tak dua. Iya. Tapi degaga ko degaga. Jadi, yang satu itu halal, iya ko tapaggenna'i dua tala, itu harangi. Tania haram li zatiha, tapi haram li ghairiha. Iya tu ko agamae dua haram. Engka haram li zatiha, yasengnge li zatiha bendanya. Bendana memang to haram, bawi. Namo idi tikka bawi, tettai haram. Bangkai, itu haram li zatiha. Darah anjing, itu haram li zatiha. Engka to yaseng haram li ghairiha. Tania bendana, iya bendana halala, tapi prosesna nassabari na haram. Manu halala, tapi ko manuna bali bola. Magani? Iya. Jadi itulah yang menyebabkan haram. Termasuk nona narampe walena to malebbita Pak Desa, makkeda, iyaro sekkae, iya tu asewe, kas makanjaji hitunganna. 652,8 kilogram, jadi laibulatkangngi mancaji 653 kilogram gabah bersih dikeluarkan 5% setiap panen. Paham nih? Jadi, yako pura mattimba gabah tauwe, nadapi memangngi enneng pikulu sitengnga gabah taduppa bersih, nakennani tu sekka 5%. Iya ko enneng pikulu berarti lima karung mi, Pak Desa. Lima karung kan rata-rata siddi pikulu lebih. Iya, 140, 130. Iya. Apa engka to tu nabuang pattimbangnge. Tu pattimbangnge kedua i mabbuang, nabuang ko dacinna, nabuang tu ko timunna. Iya, sesa de to nakko maneng. Iya. Jadi, 653 kilogram, kan sitongenna de nagenna. 652,8. Itu satu wasak itu. Jadi berarti ibulatkangngi mancaji 653 kilogram. Enneng pikulu 53 kilo gabah bersih. Massuni commo'na, massuni parongkosanna, massuni tawana pa, pokokna massu maneng parongkosang pokokna. Kemudian sisanya, yako napasoroi enneng pikulu 53 kilo, tapassui 5%. Iyaro asewe ko ase setiap panen. Iya ko mal, jadi lengi pertanian, lengi mal ya. Iya ko makkedai zakat pertanian, berarti zakat hasil panen. Iya ko makkedai zakat mal, berarti zakat harta. Sisalai. Iya ko mal, 2,5%. Iya ko mal, engka to tiasa zakat perniagaan, zakat abbalukeng. Tapi tania pabbalu-balu bangsana iya tu mabbalu-balu e, kega? Pabbalu oto, jual beli mobil, makelar. Iya tu makelar e, setiap tarala otona mesti keluar zakat 2,5, de natajeng sitau. Setiap mabbalu oto, setiap satu mobilnya laku, dikeluarkan lagi zakatnya. Ya ko laku si otona, napassu si zakatna. Jadi itu namanya zakat perniagaan untuk yang jual beli mobil. Tapi ya ko mobil pribadi tabalu, de nakennai sakka. Ko oto tapakewe tabalu, de nakennai sakka. Nah, tapahani? Engka oto pribaditta, de to nakennai sakka. Narekko memang mobil pribadi untuk dipakai pribadi. Iyami ko tapakei mabbisnis, keuntungannya yang dihitung, baru disakati. Ulaweng, wah, mega iya. Emas 85 gram. 85 gram ulaweng tappunnai, nakennai sekke narekko iyaro ulawengnge dua, simpanan atau aset. Kalau perhiasan, dega sekke. Nah, macawani. Matanra tau sekke. Mario ladda ko de nakennai sekke. Iya. Jadi iyaro ulawengnge ko perhiasan. Kega perhiasan, Bu? Telli memang untuk ipake esso-esso. Tapi iyami ko lopi bottingnge nappa tapake, itu bukan perhiasan. Karena lebih banyak disimpannya daripada dipakainya. Mammulani masessa. Atau iyaro ulawengnge yelli, ada niat, engka niat wettunna yelli makkeda, "Iyako masoli matu ulawengnge, ubalui." Atau ketika nanti saya dalam keadaan terdesak, saya akan menjualnya. Berarti itu bukan perhiasan, itu aset namanya. Nasaba diniatkan untuk digunakan di suatu waktu. Iya ko perhiasan ipake tongemmi. Nah, perhiasan wanita cuma satu yang nampak, yang lain tersembunyi semua. Kalung sembunyi, gelang sembunyi, anting sembunyi. Apa yang kelihatan? Cincin. Karena cincin itu untuk memberitahu laki-laki bahwa orang ini punya suami. Maka itu yang nampak. Terpahami? Itu hikmahnya. Tapi engka maneng di Cina limanna. Makanya kenapa cincin mahar itu dipasang di jari manis, bukan di jari telunjuk? Itu kan ada simbolnya. Jadi ada yang dipasang di jari telunjuk, makkeda ko ki pajjellona engkana tau taroi. Artinya sudah ada tunangannya. Iya ko ki jari tengahna, ada yang mengatakan dulu itu adalah janda. De'to gaga. Kalau di jari manis, berarti itu punya suami. Kayak kena tepaccicing ini. Ini bukan aturan mutlak, tapi ini kaidah yang dipakai ulama itu dalam ilmu hikmah. Sama dengan baju bodoh. Yang warna ungu itu khusus dipakai untuk janda. Iya, makanya tuh nakkeda te ungu janda. Karena memang itu simbol. Aja moga majjello ko ke mabbaju ungu. Kemudian, itu kan ada semua hikmahnya, Pak Bu. Kalau kita kaji dalam literasi yang para ulama itu bahas, coba kita kasih lekat tangan begini. Kenapa jari manis itu dipasang cincin untuk cincin pernikahan? Karena satu-satunya jari yang tidak bisa berpisah jauh itu hanya jari manis. Kita cabut ibu jari, tercabut, jari telunjuk tercabut, jari tengah tercabut, jari manis itu tidak bisa jauh. Jari kelingking itu jauh. Kalau jari manis itu tidak bisa. Ini jari yang tidak bisa jauh. Yang jari telunjuk jauh, jari tengah jauh, kelingking jauh, ibu jari jauh, tapi jari manis tidak bisa. Itu pesan. Itu. Makanya itu semua hikmah. Makanya orang dulu itu kasih makna, tapi ini kan ini ya nggak biasa kan. Nah, jadi, tapi nggak usah dipermasalahkan cincinnya ya. Cincin itu emas, semua emas. Kalau dia dipakai sehari-hari, memang untuk perhiasan, namo sitengnga kilo, de' to gaga sekke'na. Tidak ada sekatnya. Tapi kalau lebih banyak tidak dipakainya, atau sekalian kita niatkan untuk bisa dijual kalau emas mahal, maka itu aset namanya. Narekko genna iya 25 gram, maka dia wajib disakati setiap tahun. De'na cicemmi. Setiap tahun. Setiap tahun, 2,5%. Tennia ulawengnge ipassu, tapi nilainya. Iya, berarti siaga ellinna ulawengnge siddi gram. Kali 85, keluarkan 2,5%. Itu setiap tahun. Engka to carana ko caki wajai sekke'na. Misalna, kan harus 1 tahun. Uleng siddi. Uleng siaga makkokkoe? Uleng 5. Makkeda iya ko uleng ennengngi matu, genne'ni sitaung ulawekku. Ah, tabalu okko uleng 5. Ko genna 25, ibalu 5 gram, rua mani pulona, de' nakennai sekke. Laba pasi matu uleng enneng, ellisiki iyaro 5 gram. Nadapi si 25. Ya matu namacawe si, balu si. De nakenna sekke karena tidak cukup dimiliki 1 tahun. Maka namaga hukumna tau makkero, de nicalla. Ipatamani okko darongnge, nappa itunu darongnge. Karena mengakali zakat. Jadi, ini penting saya sampaikan. Makanya cara menghitung zakat itu, pada mia tu dita, Pak Bu, ya kongka ko bangnge. Setiap tahun kena zakat. Aja takkeda cicemmi. Iyami ko ase, taduppai aseta, nappa tataro, iya ko pura tasekkaki ciceng, nanti sampai 1 tahun tidak disakati. Ko gaba, de nakennai sekke. Kecuali ellinna gabae ipatama ko bangnge, nonro genna sitaung, nakenna sisekke, tapi bukan zakat pertanian kenai, zakat mal. 2,5%. Nah, iya ko zakat pertanian 5%. Nah, tapahanni, Bu? Alhamdulillah. Yang penting tissenni. Taniana urusakku ko tissenni. Iya ko de takkemaja sekke mappangewanni matu ko suri munri kada purani atu carami, alena tomi atu makeddo. Nah, ini. Kemudian, iya ko engka aga-aga deni waja sekke'na, haranni. Tapi tania haram li zatiha, haram li ghairiha senna. Iyanatu namega anana ipagguru cede nulle mappahangnge, nasaba anu macarepa tamo ko watakkalena. Baineta tuli lao mappangajiang uleng-uleng pede makeddoi mangkalinga baca, dena makanja sekke'na itu. Iya. Iya. Apa iya tu sekke e carepa? Carepa? Magi na makkeda carepa, nasaba makkeda agamae, passui sekke'na namapacci waramparammu. Iya ko engka aga-aga ilegga na iyaro monroe mapacci, berarti roppo iya tu ileggae. Iyanatu ampai iya ko engka bola de nipassu sekke'na die nipake mabbola, maderri tu nanrepi. Nasaba roppo. Namo maga bateta paccingi bolae nanre to api, nasaba roppo memetto. Tapi namo maroppo bolata, penno care-care, penno roppo, narekko mapaccing moi, de name nanre api iyatu bolae. Makkoitu pangulutta Nabi Ibrahim, laitunu 40 essona 40 wenninna de nanre api. Nasaba de nanre anrewe narekko de napura nassidekkang. Iya. Nah, jadi makanya tapakanjaki, Ibu, ah. Ya ko menre nelliga bapak itu makkunrai biasa ko maggalung te galunna bapakna. Maddompengi galunna bapakna, maggugui galunna bapakna, isenna pura mappassangki tappa galunna emma'na. Tapi de nakko tau Penrange de, kumi mero kampungna temo. Iya. Kemudian, ini zakat, Bu, ya. Jadi, tausahakangngi sekke tamo, ya passidekkai monripi. Monripi passidekkai, Bu. Pa engka to tu tau massidekkami, de nappassu sekke. Sebelum ipassu seppassidekkana, sekke'na jo irekeng. Apa iya passidekkae de tu napada sekke'e. Iya ko makkedai te zakat, berarti sedekah wajib. Iya ko makkeda bami sedekah umum. Iya ko sekke lai bilang, iya ko passidekka de nibilang. Siagi-siagi. Kemudian, iya tu sekke'e de nawedding ipake mabbangung masigi. Zakat itu semua menunjuk ke orang. Tau. Iya ko pajak, bangunan. Nah, makanya di Indonesia ada dua. Ada zakat, ada pajak. Zakat untuk manusianya, pajak untuk bangunannya. Nah, iyanatu ampe de napada, aja takkeda engka mona de, tidak sama. Kadang kamu pajak nengka tidak. Zakat itu kewajiban agama, sedangkan pajak adalah kewajiban yang ditetapkan oleh negara. Jadi, de nawedding pake tu mabbangung masigi, kecuali engka palabai. Zakat bisa dipakai untuk masjid, dua alasanna. Yang pertama, WC-na masigi e terbuka untuk umum selama 24 jam. De nawedding ilaca WC-na masigi. Itu menjadi WC umum. Yang kedua, ada majelisnya yang jalan, seperti TPA, majelis taklim, melakukan pengkajian di dalam masjid itu, maka boleh menerima zakat dan dialokasikan untuk itu. Karena dihukumi itu untuk al-jihadu fi sabilillah dan ibnus sabil. Nah. Iya nengka masigi nalaca WC-na, nareppo-reppo. De' natarima sekka tu. Kemudian ada yang mengatakan boleh untuk pembangunan panti asuhan. Karena dulu tidak ada panti asuhan, sekarang kan untuk anak yatim yakkiburangi onrong. Boleh untuk pembangunan pondok pesantren atau madrasah, ko engka pesantren okko e. Wedding patama koro. Bisa untuk gurunya. Kalau masjid, pu imam, petugas sara, boleh dikasih zakat. Kalau memang dia berhak menerima. Pa engka to tu imam sogi. Pi jara di. Jara ko ki kampotta. Yo poko de' napada imanna Masjidil Haram, apa iya imanna Masjidil Haram itu dikasih cek kosong oleh Raja Saud. Jadi ero kerajaangnge nalemmi cek kosong, alena palliseri, sai-sai nalisereng. Iya. Tapi ada gaji minimalnya, standarnya itu 20 jutaan. 200 juta ya? 200 juta untuk Masjidil Haram itu. Nah, karena tanggung jawabnya, tapi cek kosong yalengi, alena meni sai-sai nalisereng. Nah. Makko mato ko rimatta idi ko. Lempa kosong mi kapa ya lagi Bu Imam. Amplop kosong. Paki ya. Saya ingin juga menyampaikan, nasaba saya beberapa kali bertemu dengan Pak Desa dan gerakan beliau luar biasa, yasinan ini. Upasengi, iya ko mabbaca Yasingi, tapatujui manengi ise'na kampongnge. Aja naidi bawang. Jadi akkadaki ila jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Supaya nala manengi tau matewe, tau tuwe, lolongeng manengi pahala bacaan surah Yasin. Jadi iyaro surah Yasitta, siaga tau okko ilalenna padakkalawa atau mattiro bulu e, maka itu diniatkan semuanya. Bahkan untuk seluruh dunia. Jadi cicengi mabbaca Yasin, semua orang dapatkan. Ahli kubur juga mendapatkan. Nah, jadi akkadaki, tapabbasogi bani ko de tissengi, iya pahalana surah Yasin khususkangi untuk sininna selleng arone, selleng makkunraie, to mateppa arone, to mateppa makkunraie, tuwe nennia iya matewe. Magampani ko makkiro. Taissenni ko makkiro di? Iya. Iya mero. Diniatkan supaya semua dapat. Iyanaro yaseng sedekah pahala. Makkeda cocok ga? Cocok. Makkeda magi nakkeda cocok. Nasaba tennia surah Yasin yakkiringeng, tennia. Appalannami. Makkeda Nabitta ciddi hurupu okko korangnge 10 appalanna. Iyanaronna appalangnge ro tassiddi hurupu 10, iyanaro yakkiringeng. Na siaga hurupuna surah Yasin? Iya, makitu. Jadi itu yang dikirimkan. Jadi iyako pahala, iya tu okko piesso ri monri tu nappa pita. Jadi iyako meki mitai appalanna surah Yasin, kongka tau makkeda, "Pita ga?" De napita. Iyako meki mitai, mateki jolo. Nah, makkiro. Appalanna suratul Fatihah, de napita. Iyako okkoi lino, barakka'na miasenna. Makanya yang kita minta itu barakahnya. Ma itu makkeda, "Bibarakatil Fatihah." Barakka'na berarti melo ko lino. Untuk pahalanya, okko pisso ri monri. Appalanna sempajangnge, de ga pita ko lino. Apa iya kene pitai appalanna sempajangnge, na de na gaga tau de nalo masigie. Kene nitai te appalanna sempajang Jumae, na makkeda Nabitta, "Ko de nulle jokkae makkalolo'i." Ya ko de nulle makkalolo'i, napagajiwi tauwe nangka mule lo masigie majjuma. Itu wasiat Rasulullah. Nasaba sijongka ajena nakkanaseng, pada appalanna tau mappuasae sitaung, massempajang pennie sitaung, narekko napassukku-sukkumui ibadah Jumana. Makkiro, iya kene nessangi tau itu ampai Nabi Isa nillau pancaji umma'na ka Nabi Muhammad, apa meka majjuma. Nabi Isa manessa salama, melo mopi majjuma. Idi depa gaja mina na tu maka kuttu. Makkadapi pakkatobbai barakallahu na pertama. Namu iyaro mangolo saliweng to sandala'na. Tappa melo lari. Iya. Tapi de to nako kodi. Nah. Tapi memang agama ini mesti ipahami, Bu. Nasaba de napada tu motivasie beribadah, narekko de nipahang, siba kuipahangi. Kega nayaseng? Walengi contoh. Sap e. Iya ko tau napahangi iya tu sap sholat berjamaah, de metto na melo imonri. Teppella yolo, sap belakana topa nonroi, apa iya makanjahe. Iya tu kaminang makanjae pitu tau imonrinna imangnge. Tiga sebelah kanan, tiga sebelah kiri, satu di tengah, makanya tujuh. Itu yang paling istimewa. Tapi aja tacak macapa, lakkoro kore katappu. Salah baca kammai imangnge na tuli makkedani, "Ham." Tania ham. Iya. Yang kedua, ashabul yamin, sebelah kanan. Sap yang paling depan itu yang sebelah kanan, itu yang didoakan para malaikat. Ashabul yamin namanya. Golongan kanan. Nappa ashabus shimal, sebelah kiri. Jadi, iya ko sap tu iliseri, makanja tu ko lo kanangi. Nappa massambung kiri, iyana tu nakkeda pole kanan ko lo kiri, iya tu nala dasar. Engka to tu mappammula tengnga. Tidak masalah. Yang penting de ta cadiddi tettongi monri. Apa iya ko cadiddi tami monri, tidak terhitung berjamaah. Massempajang cadiddimi asenna ko tengngana tau egae. Paham ya? Jadi nanti dihukumi berjamaah ketika dua orang dalam satu saf. Ko pennoi saf iye. Na cadiddi tami monri, gilingi macenne, ai de na je gaga tauwe, tapatadanni limatta ko salengkana te piolota, supaya soro i lao monri nangka tasibawang. Atau tasappa i malogae, nangka tonroi. Pak makatoje tu ega tau bawa sujada loppo tapi tau denni. Utamana ko melo i malleppa te. Maderri yolo lo masigi sujadanna tapi de naloppuanna. Monroi masigi'na, monroi sujadanna, mabbanni ko masigi lettu subuh, de gaga punana massempajang subuh. Tapi de to nakko ko di? Ha? Makko? Upasangi, de namarigaga mallebba sujadangi, de namarigaga. Untuk makkapling onrong asenna di, sebenarnya tidak masalah untuk berlomba-lomba. De naci masalah. Cuma ada masalahnya. Aja tamasussa, iyaro idi pabbere jamaah e, ko loki masigi e, tatenre'ni iyaro sujadanna tauwe. Tapatenreki banni jo tonroiwi. Apa rata-rata tu makkaplingi tau de nengka nalo mabbere jama. Biasanna, biasanna. De to nakko akkoe. Iya. Jadi itu sebenarnya tujuannya supaya makkeda engka onroakku. Iya. Tapi aja iyaro idi, ini aja takkeda engka sujadang koro de, tapatenreki bawang. Taparapai sap, dapat tu sap na makkunrai kaminang makanja imonri. Massambung lai yolo mitu ko makkunrai. Iya tosi torone yoloe makanja nappa lao monri. Tapahani, Bu? Iya. Cuman, iyaro idi malebbae sujadatta, aja lalo, aja takkeda de na cocok ipatenreki. De, tapalappasi sengi ko malebbai. Nasaba iya tu watanna ko sujada mompa na malebba nappa mipatadangi, maderri titti ulue ko to suju. Apa de na sitanre? Allahu Akbar. Tagganggui tauwe, lebih baik tapalappai. Kasi mamanjang itu. Itu aturan agama. Jadi, makanya nasaba kapan terbuka, nolai setang mallau lisu naseng Nabitta. De nulle khusyuk e tauwe. Iya. Jadi sebaik-baik jamaah itu ketika rapat saf. Iya. Pak, tapi deto nanu Pak, ko Pak Desa di. Iya. Icawa-cawa Pak Desa dulu sih, kaji na subuh-subuh nggak Pak Desa. Ini penting saya wasiatkan supaya kita paham itu. Kemudian Iya tu sitongenna ko agamae, Pak, Bu. Engka memang to tu dua tellu aga-aga perlu diperhatikan. Termasuk doa bersama. Apalagi ko mega ki makkoe, jamaah itu penting berdoa. Apalagi ko genna ki 40, sebab makkeda Nabitta, iya nagenna 40 ummakku sipulung-pulung, millau doang, pada paddoangenna narekko siddi walli. Ko gennai 40 tau. Jadi, pa setara doanya satu waliullah. Itu ampai ko mabbere jama ki, nangka mo makkunrai engka torone nagenna 40, makanja tu ko doa bersama ki. Edi Pu Imang, kekebiro Pu Imang? Oh, alhamdulillah. Pu Imang. Iya, upoji tu ya singgung Imang. Pak dena tersinggung. Iya tu idi imangnge, nasaba kita penghulu. Sitongenna to ko kampongnge tellu tau de nawedding masija matinro. Nomoro siddi Pak Desa, nomoro dua Pak KUA, nomoro tellu Pak Imam. Engka to makkeda Pak Camat. Aja tamasija matinro, istilahnya sange makkeda aja tamasija matinro, makkeda to panrita pahakikie, aja matinro iko pangulunna kampongnge narekko de napura muaccenneri kampongnge akkapitu. Manrasai Pak Camat tu de. Mattiro bulu melo naccenneri akkapitu. De natinro namasiang. Itu kiasan. Aga namassu yaccenneri akkapitu, makkeda salipuriwi kampongmu, nasaba engkau yang diangkat sebagai pemimpin di situ. Idi tu pangulunna kampongnge. Jadi ko to melo matinro, illau doangengngi salipuri. Engka tu bacai, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billah." Satu. Yang kedua, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim." Dua. Kemudian yang ketiga, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika yaudus salam, fa inna bi rabbis salam wa dunya tadara salam, tabarakta rabbana wa ta'alaita ya sal jalali wal ikram." Tiga. Kemudian salawat, nappa syahadat, nappa yillau doang. E Puang, tapassalama'i sininna ise'na kampongnge, tapadisingi Puang, tasempoyangngi dalle'na, talengngi atennangeng sininna masyarakat ko ku lalenna kampongnge. Nappaki matinro. Iya nengka pamimpin makkotu makkeda tau panritae mancaji walli iyatu. Iya ko engka sussa ko tu kampongnge masija naisseng. Namo de nipodang. Nasaba koneksi. Iya. Jadi aja takkeda matengnga matinro, makkeda tajangi matinro manenna te nappaki matinro, ya manrasaki tu ketu pakkandangnge ko bela rondangnge tajang matinro. Lettu subuh cia matinro iya tu. Name cakkaruddu, idi natu nadodongi. Iya tosi Pu Imang, nasaba kakkui masigie. Pemimpin okko ilalenna kampongnge, yasengngi imang kampong. Iya ko puraki mabbere selleng, makanja je tu ko de na langsung iruba posisi tudangnge jolo. Ya, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Istighfarki jolo katellu. Nasaba ka tellu kesalahatta ko sempajangnge. Nomoro siddi, de namungkin makanja bacana sukku, pasti engka kesalahan. Itu istighfar. Yang kedua, gerakangnge de namungkin sukku, apalagi ko tau nakenna asam urat, ai de. Maderri titti di ko mattahayya. Dari to yolo teppa limanna nauttuna. Menre inasang orina jolo, menre nappa lekkana. Makko, jadi de namungkin sukku. Makanya itu istighfar yang kedua. Yang ketiga, de namungkin iya tu makkeda tuli Puang Allah Ta'ala ingerra ko to massempajang, de namungkin. Kada tamani jama-jamangnge, tamani, maega ha. Iyanatu istighfar yang ketiga. Jadi makkeda to panrita, iya ko pura ko mabbere selleng mubaca istighfar katellu, itu sitongenna millau addampekko nasaba tellu kesalahan mupigau laleng sempajang. Baca de nasukku, paringerra de nasukku, garaka de nasempurna. Illau memenno ko Puang Allah Ta'ala ni addampengi ero. Makanya istighfar tiga kali. Nappa ibaca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli syai'in qadir. Akkatellu yako mangaribi, iya ka-19 subuh. Nasaba makkeda Nabitta, nigi-nigi baca ke-10 doa ini di waktu pagi dan petang 10 kali, namo pada eganna busa wae ko tasi'e dosana, engka tu yaddampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Nappa aga sibaca ko purero? Allahumma ajirna minan nar. Iya tu paddoangeng nappagguruangeng neraka, wettunna pole mammeraja Nabitta, nasalai messalai neraka, napodangi, engka ga wedding nabaca ummakku na de natama ku ilalengnge. Maka de neraka podangi ummakmu Muhammad nabaca, Allahumma ajirni minan nar, salasa au saba marrat. Akkatellu engka to makkeda kapitu, iya tutu pintukku naseng neraka na de natama. Ah, iyanatu ampai makkeda tutukengngi pintunna neraka, sininna jamaahmu. Makanya ibaca Allahumma ajirna, aja takkeda Allahumma ajirni. Yako Allahumma ajirni, cadidittani tu. Yako Allahumma ajirna, baineta, anakta, katurunatta, jamaata yillau doangeng. Jadi jamaah ko de tapal akal bani, amin, amin, tatarimai po, maka gampang. Tulia naro bang, amin, amin. Maka nyameng. Pe makana makunru tongengi ko de tapa, tapi imangnge itu membaca, nasaba dia adalah penghulu. Purapi nabaca itu Allahumma ajirna minan nar, nappa nabaca Allahumma antas salam, narubani posisi tudanna. Apa iya tosi tu Allahumma antas salam, sipulungi malaeka'e, cata iya malae, nappa nillau doangeng supaya sukkui, nappa napenre. Itu keutamaanna. Ko pura iyaro narubani posisi tudanna. Massulekkani imangnge, idi jamaae wedding de tarubai posisi tudatta, tetap posisi tahiyat. Nasaba engka haddesa rampei makkeda iya tau purae massempajang, purae mabbere selleng, de narubai posisi tudanna ba'dal maktubah, tuli mattudang mattahayai, siaga ettana tudang, sekian itu terhitung sholat di hadapan Allah. Ah, iyatu barakka'na tudang mattahayya matterrue de niruba. Tapi yako tau nakenna asam urat, mangilu di toli killu-killu makkoe. Ai massulekkani. Itu ga makkiro, tapi ada keistimewaannya bagi yang mampu. Iyopo imangnge narubani ko nadapi Allahumma antas salam supaya naissengngi tauwe makkeda salasaini sempajanna. Tuh, mesti dipahami ya. Jadi itu anunya. Zikir sesudah sholat, matanre ladde fadilahnya tuh, Pak. Tanre ladde. Aja tacampa ya tu sikiri monrinna sempajang. Iya, iya tu sempajang parellu itu maggare-gare mopa. Yokkoki maladde sikiri. Nasaba di sini doa keselamatan. Iya, nasaba okko miti illau to mangillauna. Iya di imangnge ka doa umum mani. Allahumma antas salam wa minkas salam. Allahul ladzi la yadur, makega. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Panassai memang ni jeko millau doangi, pake ki mi. Yang penting aja tamacai. Allahumma ghfir lil muslimina wal mu'minina wal mu'minat. Mappangewangi tu Puang Allah Taala ko makkiro. Jadi suara yang lembut, Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, dengan suara yang lembut. Itu aja. Ya, idi tau Penrange ko makkedai lembut, makkoniro. Iya tau Sidenreng nasangnge lembut, magerra mopa. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Itu lembut inasang ero. Iya, jadi itu tidak masalah. Jadi itu standar. Kemudian upasengi, aja je tamencungi di jamaah makkeda makanja pasaddanna imangnge de. Yasengnge warattilil Qur'ana tartila, bacalah Al-Quran dengan tartil yang bagus menurut standar kemampuan. Aja na iyaro tala dasarna pattilawae pada Ibu Aji. Iyaro saddanna Ibu Aji sadda perlombaan memang. De nakko manaro saddanna tauwe. Jadi iyako mangajiki makkeda majaja saddakku, de je na maja saddatta, makko memang tomiro standarna, tapakanjakini sesuai kemampuatta. Aja na iyaro pallagoe melo tala dasar, jangan memangngi. Iye, aja takkeda melo palagora, lago-lago, de je na melo tuju, la saja na wangai, de na. Wah, makanya ukuran Al-Quran itu sesuai kemampuan kita dalam membacanya. Iye, pa makatotu ya tau ciani kongkana imang, tappa na protes. Sekadar tu rasa walak do, walak do, walak do. Au, iko na pe maju ni rita. Magatosi. Iye. Na iya tu imangnge jama-jamang mate, pa mate pi nappa engka tolai. Iya ko kepala desa, wura jipaga. Iya, depa nagenna sitaung majjaba mega ni mettola, iya ko ima de gaga. Na de na maneng jame tau marenna yolli tu, tau tamangir yolli tu, tau sakarat yolli tu, tau mangida yolli tu. Iya ga, alena maneng. Itu, itu kere. Jadi seluruh pekerjaan itu alena maneng kasi jama. Iya. Tau mate napagguru. Iya, napagguru tu tau mate. Apa iya ko pura ibacangi talakking. To? Iza jaa malakani, he, pulani iya ko engkai pole dua malaikat makkutana, "Man rabbuka?" Niga puammu? Akkedako, "Allahu Rabbi." Tau mate napagguru. Tapi marengkalinga nasaba makkeda Nabitta, 40 jongkana tauwe pura mallemma tau mate, nangkalinga mopa itu tau mate uni sandalana. Tau maga nakanja naparengkalinganna, Pak, ko 40 ni jongkana je nasalai, 40 ni jongkana je nasalai ni angkalinga mopa uni sandalana. Ai, tau makanja tau ngaparengkalinganna itu, tapi iya ko tau mate nangkalinga mopa. Itu saking jelasnya pendengarannya orang meninggal daripada orang hidup. Iya. Iya, ko engka tau makkeda maneng ke baca talakki na mate ni, tapodangi makkeda matareng parengkalinganna ero na iko. Iya, Nabitta makkeda. Iya. Iya, itu makanya diajarkan, ditalkinkan namanya. Iya. Pada itu Pu Imang, wallupaimi Pu Imang, bawangi ah. Manu mudah-mudahan, Bu, nanti. Ada buku itu untuk pedoman zikir. Iya, untuk amalia-amalia dengan dalilnya. Engka mana haddesa nakoro penjelasan ulama. Iya, ko tajama iyaro namparang ite pada kadang ke haddesa, nah, bacai. Iya, itu satu buku itu. Dalil amalia. Jadi semua yang diamal-amalkan itu, itu ada semua hadis-hadisnya. Saya punya di rumah. Saya kemarin memang beli untuk imam. Ko engka biasa masigi ulawi, wallupaimi Pu Imang. Tania dalle'na Pu Imang. Tapi insya Allah nanti kapan bisa saya kalau lewat saya kasih. Kemudian, tette siaga ni? Sijanna maccarama, Pak Desa. Jolo-jolo. Maneng kasi setengah jam. Sijanna. Iya. Ah, makia. Kunci dalam agama, sitongenna tu ko agamae, Pak, Bu, iyarona pertama podangngi, niat, aja lalo nasala niat ta ko engka gaga. Tapakanjaki. Namo tassala matu maddimonri ko makanja mui niat ta, insya Allah. Makanja tu pamalana. Makanya saya sering mengatakan, mulailah karena Allah dan engkau pasti mengakhirinya karena Dia. Iya ko Puang Allah Ta'ala mo takkattai pammulana, takko engka masalah tengngana, aja tamaselang. Pasti ujungnya akan sampai. Iya. Jadi iyaro jo perlu ipakanjaki ku ilaleng. Iya. Napa engka tu tau mapparfum, de nalolongeng appalang, justru dimurkai. Narekko iyaro parfum e napake makkeda supaya makkeda te wangi pa iyanu. Padahal ko tu parfum makai soli. Makkeda, "Woi, parfum anu napake sana, parfum Inggris ya, aga Prancis. Ye. Paris ya, Paris ya. Parfum Paris napake yang 4 jutaan." Tania iyaro kattana parfum. Menggunakan wewangian itu niatnya supaya malaikat itu mendoakan kita. Karena itu disukai oleh Rasulullah. Untuk laki-laki. Jadi makkunrai aja menggunakan wewangian narekko meki jokka. Kecuali di dalam kamar, di dalam rumah. Iya ko meki massu aja na iyanaro untuk idi na bammi maui. Makanya kayak hand body yang tidak terlalu harum itu cocok. Makkedai Nabi, hadis saya Bukhari Muslim ya, Bu. Makkeda nigi-nigi tau mapparfum makkunrai, naimmau iyaro aroane we tennia muhrimna, dosanya itu sama kalau dia berzina. Magani. Iya kokkui boleh, apparfumni. Kalau mau berangkat, jangan. Itu dilarang oleh Rasulullah. Nasaba, engka metto tu kelemahanna aroanewe. Apa iya nengka gaga mawangi teppasulla tu matanna. Ah, itulah yang mengundang datangnya maksiat. Tapahanni? Megani nakenna. Angkat tangan memang. Makanya minyak wanginya wanita nampak tapi tidak berbau. Makanya gincung, pita, de nabbau. Cilla itu tidak berbau. Untuk laki-laki itu tidak nampak tapi berbau. Onro wanginna Nabitta, yako purai nola lalengnge, namo labani Nabitta, engka mopi baunna ko. Iya. Kemudian ini yang penting dulu saya. Artinya luruskannya. Pada mai baju jua, Bu. Iya ko mabbaju-bajuki itu pakaian diniatkan untuk pakaian yang terbaik supaya bisa dipakai beribadah di hadapan Allah. Makanya itu to melo massempajang isuro male pakaianna kaminang makanjae napake massempajang. Yo pui di sibalikangi. Pamelo bottingnge maka bello. Ya ko memang sempajang salisapana ni kaddikangnge to linala. Engka pa makalelleang, ya ko malleppai tauwe, sujada soli, salisapa soli. Tapi ya ko le massempajang parellu, iya mitu rampa-rampa itu. Weddingnge lekkemmo makkoe. Iya mitu. Padahal allepperengnge ibadah sunnah, sholat fardu itu wajib. Nawalai gare. Awe, iya poko pura malleppa, tappa naleppi, asa malleppa pasti tau pake. Yakiki kata dapimo palleppereng. Masa gi ko mate, bane monri mi atu malai. Nasagi de nabbaine lakkai tabu ko mate. Aja natakkeda di, namo maladaki napoji, tatanaini gare matu ko rewaki. Iya, tatanaini. Ke Pak Camat, tanai Pak Camat. Kakande. Tanai, makkeda kira-kira Pak mabbeneki ko mate, palingan makkedani teromui rita. Palingan makkomi tu. Iya. Namo idi makkunraie makkoto. Iya ko matei lakkaitta, terrimo tu, siesso duangngesso tellungngesso. Iya nagenna patangngesso nanontong na TikTok lucu-lucu micawani. Pajani terri genna pasitu siuleng nappa makkibua status, sudah 1 bulan bapaknya meninggalkan. Ye. Tidak terasa sudah 30 hari. Weh. Sisennang kaduda makkome nasa sabar sai nasa makasih. Anyo. Anyo. Itu kuncinya. Makanya dalam agama ini, Pak, luruskan niat. Makessingi niat, insya Allah. Semua aktivitas. Hukum itu monro. Kemudian yang terakhir, saya ingin sampaikan, kan macawe ikaroba, Pak. Idul Kurban yang paling dekat. Ini tinggal beberapa hari masuk raya kurban. Iya tu karobae, aja takkeda PNS dan bukan PNS, ataupun pejabat ataupun bukan pejabat, ukuran mampu dalam kurban itu tidak dilihat dari jabatan dan juga status. Tidak. Apa mega tau makkokkoe salah paham? Nengka PNS de nakkaroba, tappa napoda, wah, PNS de nakkaroba, de. Iya tu PNS e, Pak, saya bisa pastikan, iya ko de namakanja tonga posisinna, de nasiaga gajinna. De nasiaga, apalagi ko tamani bank SK-na, pajaiwi. Natoli Panadol mani nallia tu. Iya, kenapa, Pak? Coba kita anukan. Saya bicara dengan petugas, Pak. Petugas podang terus terang. Dia bicara sama saya. Kenapa, Ustaz? Tabung 3 kilogram itu di kita tidak boleh dibeli. De nawedding dielli tu idi naseng peraturan itu tabung 3 kilogram. Tapi penjual pentol, penjual batagor, somai, itu boleh beli. Na iyaro naseng pabbalu somai, iya ko nabalui somainna 300 sebbu siesso, kali 30 berarti 9 juta napoleang. Na iya ko pagawai, siaga pa golongan nappa 9 juta gajinna. Nawa-nawai gare. Na iya ko engka anakna massikola, engka tona kasi mena anuna cicilanna. Tidak cukup uangnya, dalam 1 bulan hanya nasorora misalnya 2,5 juta. Nagennami tu napake manre untuk keluarganya. Maka itu digolongkan tidak mampu. Aja takkeda PNS de nakkaroba de. Engka to tu tau de gaga jabatanna, maggalummi, tapi mega dina. Makkeda marendiccanni bolana, na de nianre bolae. Masa nabalu bolana nappa napake makkaroba? Tidak mungkin. Itu harus dipahami. Makanya penyalur zakat sebenarnya biar PNS kalau memang dia tidak mampu itu wajib terima zakat itu. Jaji aja takkeda PNS de nawedding de, ite keadaanna. Ya ko panana massikola, malah salah satu ni lakkainna. Engka toni cicilanna mena waja. Magani. Sebenarnya dia berhak menerima zakat. Walaupun dia PNS, jadi jangan melihat statusnya. Maka engka bola batunna, engka otona, na de na mungkin na bali itu napake makkaroba. Karena standar orang mampu berkurban itu adalah engka dina genna napake makkaroba, tapi de ninreng anre pokok untuk panre keluargana. Itu dihukumi berhak mampu berkurban. Tapi iya ko iyaro dita tabalanca untuk talliang saping satu nilai untuk satu orang, natakko iya matu de nagenna tapake panreangeng wija-wijatta atau engka inretta de tulle waja iko tapake ro, jangan berkurban karena Anda tidak kena hukum disunnahkan berkurban. Itu penting saya sampaikan. Kadangkala sekarang orang, Pak, itu makanya mega tau toli manu makkeda, "PNS bawang mi manu bawang." Itu yang tidak paham itu. Ini penting saya wasiatkan. Jadi, maka nyameng, idi paggalung ya maka nyameng. Begitu. Rezekinya kan, apalagi ko padangkang, rezekinya kan ndak tertentu. Ya ko PNS kan tertentu. Ini penting saya sampaikan. Jadi, ya ko engka modi ganna tapake makkaroba na de to tinrengeng idi anakta amlakkaitta untuk manre kebutuhan pokok, silakan berkurban. Tapi ya ko de, aja takkaroba. Jangan menyiksa diri karena itu ibadah sunnah. Tapi ya ko mampu te makkaroba na de nakkaroba ga nasa nabitta. La yaqrabanna musallana. Suroi aja naddeppe ko bolana Puang Allah Ta'ala. Ya nengka tau mampu makkaroba na de nakkaroba, makkeda Nabitta suroi ya tu te aja nanalo masigi. Aja musuroi macawe pole masigi. Coba. Iya. Kegana asa tau mampu makkaro, tapi iya ko kami tidak biasa upo makkeda, iya ko padangkang sapi de nakkaroba i tau gimpe tu iya tu. Tasappa-sappai Pak Desa ko engka padangkang sapi de nakkaroba, tatalipongi. Kada maga pitu. Apa iya karobae, Pak, ibadah yang susah dilakukan kecuali orang ikhlas. Magai, idi sappa dui, nappa idi lo melli saping, nappa iya suro gere, nappa iya bagian. Itu kere. Idi makkareso, nappa ipasipulu die, di mallotto yang alliang saping. Pura jalli sapingnge igere, pura igere ya bagian. Tena pada ko tau mappabbotting, alena melli, alena gere, nappa nanre, iya ko karoba, ya bagian. Cuma ada bagian kita sepertiga yang bukan nasar, iya ko tania to tinja, iya biko tinja mesti dibagikan semua. Iya. Maka wedding ga karoba tau mate, dena wedding. Haram hukumnya mengkurbankan orang meninggal. Aja lalo takkarobangi tau mateta. Sapingnge mi tu yakkaroba siba bembe. Iya, iya. Aja takkarobangi tau mateta. Iya, ko meki makkaroba taniakangi pahalana lokko tau matewe wedding. Tapi iya ko tau mate takkarobang aja lalo. Tabahani. Apa iya yakkarobangnge sapimmi sibawa bembe. Jadi berkurbanlah untuk orang yang meninggal, itu boleh namanya langsung dikasih masuk dan disedekahkan semua dagingnya, atau boleh namata kita kasih masuk tapi diniatkan pahalanya untuk orang yang meninggal, itu tetap boleh diambil sepertiga. Paham nih? Iya ko siddi mi mampu, siddi natama, lakkaittana, aja na baineta, kecuali dia bernasar, mattinja. Iya ko tania to na bernasar, lakkaitta tapatama. Alena pamatu niakangi napaccioki, makkeda iya karobai untuk aleku, istri dan anak-anakku. Lakkaitta lolongeng pahala kurban sunnah ainiyah, istri dan anaknya mendapatkan pahala sunnah kifayah namanya. Makkiro. Jadi paccioi. Tapi siddi mi aseng, bapakna mi tama aseng, macciomi benena. Kato tu bene naseng iya mi massappa dui, de namarigaga namo idi massappa di tattaki baine de tabaru mancaji lakkai. Aja na mega bicaratta. Iya. Karena kurbannya wanita istri untuk dirinya, sedangkan kurbannya suami untuk diri istri dan anak-anaknya. Nah, makanya wedding napaccio. Tapi iya ko mampuki, masuk dua-dua. Kalau mampu tiga, masukkan anak. Kalau mampu satu ekor sapi. Standar minimal kurban, standar minimal kaminang mariawa pitu aseng siddi saping. Standar maksimal tidak ada. Dega batasanna. Makanya Nabi Ibrahim siaga nakarobang, 1000 bembe, 100 unta nagere. Tidak ada standar maksimalnya, standar minimalna mi engka. Jadi iya idi to sogi aja tosi talo kacio-cio nasa paccio to ka paccio. Allimanna sapi. Matuli me maccio-maccio. Begitu. Usahakan bagi yang mampu satu ekor. Tapi ya ko iya, kan katu saping maka soli. Saping aga sana je. Sapi limusin. Limusin sampai 300 juta, bahkan ada yang 500 juta. Lo podangi ya teh, selarekeng iya tu. Aja na sapi limusin, telli sapi balie na kaminang marajae, telli na 20 mi tu 5 juta kaminang marajae we, daripada tu telli 200 juta. Alli ni iya tu sapi balie eppa, arua kan na tujuh. 25 juta, na 200 juta. Berarti arua na tujuh. Na iya tu karobae pahalanya terhitung dari bulu binatang. Kega mega bulu-bulunna ko rua ini ko ciddi. Pasti mega bulu-bulunna rua. Namakiro. Makanya bulunya binatang itu, istilahnya tau panrita makkeda de mulle bilang, apa de kata mulle bilang bulu-bulunna sapingnge. Makanya pahala itu tidak bisa terhitung. Tapi ko standar yang ripake, maka daripada ciddi sapi molli, allini rua, muti lokko desa ko ciddi, desa ko ciddi, desa ko ciddi, desa ko ciddi. Begitu, supaya semua orang mendapatkan itu. Maegani appalanna. Iyanatu ampai Nabi Ibrahim, 1000 bembe nagere 100 unta. Jadi ya ko mampuki idi mani. Nah. Akhirnya, upapahangiki. Saya kira, iyanaro pengolongangi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Penutup, engka tu puasa matu makanja. Apalagi kayaknya ini Pak Kanda Haji Akbar ya. Iya, kayaknya Haji Akbar ini. Iya. Iya rongkai keluargata lao Makkah iya taungnge, apalagi kalau di umum, tapoda laloi. Makkeda aja na mega makkonteng. Jangan terlalu banyak menggunakan media sosial di Mekah. Simpan-simpan HP-nya, fokuskan untuk ibadah. Magai. Ambil sebagai kesyukuran. Nasaba kapa jokkai tauwe iya umum e. Iya ko meki jokka pemeng lao Mekah untuk ibadah haji, kita harus menunggu sampai 48 tahun baru bisa berangkat. 42 taung wedding tataja nappaki wedding jokka ko malampe sungetta. Jadi iya ko sala ibadah hajitta iya cicengnge tajamaewe, 42 taung nappaki wedding menre padecengiwi. Itu tu ko maupaki. Makanya saya sering sampaikan, nalengi kesempatan Puang Allah Ta'ala jokka, iya rongka jokka keluargana, tapodangi. Makkeda kura-kurangi ma-HP, passukku-sukku ibadah hajimu. Nasaba maupako, majjuta tau mellokko tunaiko napittei Puang Allah Ta'ala. Tena pada ko tolo rekreasi, wedding moki rewa, baja pasi to rewa, ko masalah-salah fotoi, to rewa si. Iya ko kuro tidak bisa. Apalagi mungkinan ini adalah haji akbar. Kalau haji akbar itu setara dengan 10 ibadah haji satu kali. Ini makanya ko engka keluargata jokka lao Makkah tapoda memang ni. Ko tuli engkai mapvideo call, tuli mapvideo call. Pabiri tu HP tu. Ibadah ko tu jolo. Iya. Itu kan begitu. Ini penting saya wasiatkan. Iya. Saya kira cukup sekian, akhirul kalam. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.